to pini dak kadang ke dak ke han hang nang ko bangke dadak pini nilitum kopli homosti long nili presiden iglo lasi central committee pen sarsing leng phan alang litum expel da bangke nilitum ta lingdug lo lasi claim ro amudit phan jong si expel long ba party amudit tum jong pe si pini ji chiflung rong expel rong pulote party ko ansing lele ma lake ningdug lam lage lasi central committee tum non ka plan thu bangke BJP sarkar plong si kai ta compromise sa son si do bom amar lasi lake BJP tum etem alam si do koglo sarsing leng phan alang li phan expel pe bangke lasi jokson be alang li personnel gel expel pi no ba central committee pe no pinot pe bangke lake nilitum homosti a presiden pen si ba homosti si pen kan nilitum ke lake kom den ba ning duglo lage la sila lang litum la 48 ward artani ghonta an pilan nilitum la so amri fan review bithude nai la pena ko cities hamran district presiden bang padu thot nai pa ma si ni chuni ri lo jongsi alang litum jongsi nasting wa ve la pen alang tum chikubira ve pulote nilitum ke ASC bangkan nilitum cirian je sita me party long kame kedam noi lapen dhara do noi lapen jara program be do san nilitum claim tek thelu lagi Jackson be leadership akol sen Jackson be leadership long bangkan nilitum da son alang compromising ke do alam the pen pengen nilitum ke la de krojun elo aku claim nu tek thelu son pulote lapen alang litum la non head NGO PLCF tumpen alliance bangken litumta dak pare chuning ri bangkala pulol alang litum elake ci withdraw da simbe ya thema alliance pulol alang tum pilo BJP pen alliance dat ke alang litum BJP tum pen alliance kuri da noi sita pini NGO ta mane tum phan alliance bangken ni ke kroyun elo akol ni ke klam no dektelo nilitum la kopi homosti bangket kadijol phansi alang litum jongsi la hai kasting wa ve pula dil kadijol no la penne like party long ta program long bangki dunji pu bangkan lita organize ne lo dam dunda dunde lo la sorting pen do thot bulot ni like ke claim da le ve lo ningkan plikep an bangkan litum da claim lo sita la sopen angring avel je bini central committee tum si hemprek kivan ji pu phanta kabor ia ve la si BJP phan compromise jet ti an bang kan litum ta la an bang kan litum ta hoy jon elo loge la si ajana sarkar phan sarsa long le an bang kan litum ke la ke nilitum ke ning dug loge la si mane sarkar phan jong si ka sarsa phan thek lok mane phan ki chok ti phan sarsa dun lo plote central committee men permission nangi pu bang kan litum la ke ning dug lam loge la ke la kunu point hen litum kroyen la pena kolang litum put press media pinoi hamdan district press media pinoi jar pinoi pusa central committee no permission enangi jongsi la so freedom nilitum hanang pikpe pulote nilike party si claim telo claim un elo athema sarkar chok che pu bangke opposition tu si la haiga role do opposition tu si claim nahi jela tum kami claim chok che dia sahala dak paklang dunia bangke opposition tum helo lage sarkar pidai claim le det nane la son claim det pulote la ke kapak yang dunia bangke opposition si rule play nahi pot bini jong si sarkar long jong si compromise dun det bom pulote dilike la sorteng pen pulote litum ke district committee long tani lido la pena ko homosti committee long da presiden pon li la an bangke litum ke dijolji phani litum ke kabor ipula sonjong si lalang litum la so 40s ada aning honglo la silang litum la hai compromise me pulote litum han chu vai ve pulote la ke litum ke budi emang ka dijol la alchom kopi hin pen ke la an sin litum ke paklang igder la si la son dambom lang pulote la ke nahok la lele da wala si kopi homosti pen bangke litum la hai bang ni du paklang si alang litum phanta la an si chuning si jong si
nang chingwai pulu te litum claim di nang chingwai be pulu te sorting dam bom pulu litum claim de thelo na cholo ni de ni hin sidana hin pasila an bang ni khud ni de topini ini tum la ladak seganong public constituency committee hin pen intum biar taka pangdak bangku atau pangga cupa alam tipi ki bangka lapu hello ladak intum West Kar Biang Long mate Hamdan district SSC Hamdan district committee along Jari Ponbom mai phu ke hai Sarsing Leng asang khu phan lapente Kong Chun Bang Pol Ti Kapha hai lapente in charge district in charge ke hai Ramsing Ronghang alang tum phan central committee hin pen labang so kai spell ayo putak nin tum Kupli konsensi, ya sasi kupli konsensi hin pen bangke anpar ke ningduk keke dalo, lasi ningduk pigan lo, lasi nang tum la ghonta dikep ranar kep ang bang nang litum la soputhak la bahni ba thomne tum theng muchori leader panang tum nang kang khoi pia por banang tum chukubira nilitum phan làm thế nào pachini da prangsi dia phan chuni lo yang si nang pachini pulti nim tum ke pinglada party office nim tum yasi party office along sin tum la bangso chingwa chingsai along situ nim tum mo yang tum la yang si nim tum phan la so puthang nang pachini ni let pulo tin da kapre sai nim tum da chingwa chingsai stamne yasi nim tum yasi bomji seta program aputhak ke nim tum ke claim tong ke lang lalu athip bilang lapen bangke nang litum akyong pinil tu nil tum nang putun de party ya jagding onang pulote keme muchot asai singal tum khan nal tum teng ponangi sikroi ne pin asai mukha bang nal tum teng de pusin tum publikan bangke na pachini dumba APSLC NGO tangho kupine lahi bangkin tumangke nang kidon dum dekhe lalu asi nilin bangke nili dak SSC kupli konsensi komite chundang iglo nilin penke lapan si pachini chola kadam Niltum nomor proxy kupli constituency non hajong mai phu benta paklang lo penili dun mai phu benta paklang tungge la helo kidam tang ningkan pharu kri sirke pen troknar ke ratrok kri troksi achiklu amen karbi alamen puire lo sita ESDC mang pe tek det pen nilitum phan ekijapon alidaratum wan angbong ne kachisong nilitum phan nang japon ne lo nilitum kroidun lo ta pininga bangke nilitum nomor proxy hatnong kopli constituency bangke ningduk chupek lang nang kolo laso along nilitum kachupha media bitung tan nang rap nang chiturun pen napa pangdak pon phan ti alang tum bang lo alang phan churu lo lagi pui bang ni lilai lo kidam tang ke kleman bang ke nil tum ning sam seta pining kachi song nang ke japon lin alidar tum jokson bi pene chenglok central committee kachari tum am nil tum hala son na claim lo dis hamren district committee along in charge ake hai ronghang sanghu pen chenglok nil tum mai phu sarsing leng phan pen chenglok kong chun bang Pol kathar hai phan chenglok nang spell piason lo ba sukos de tisam pipan chenglok nilitum kopli constituency asor nitum ningduk chupek lang lo bini lasila soteng siklem bom lang pulutang te nilitum labang su
ali dara long ke ni tum hat nong kopli constituency pengke claim nun thek thelo si song nun delo la pen si song delo ta ni tum puthip the alang li tum si puthot aning siri wang thu hala sokot notice ki pi la pen sa thing leng phan file that la song si ni tum chok se delo pu cho relas pen puthot claim thu pamena punang chu pikeng thu pu te ni rum kroi la peng alang li tuma ko claim thu that NGO official silo pen alliance alam mangta non prabjin pen alang li tum chevidro nang po ni tum kopli constituency pen alang li tum phan apor piglo tarik emanela agonta eng koranar cap ang bong silang tum ni tum phan nang chevidro lo nang chupek lang lo pote ni tum ning sing sami kai ting chi song noni ta yong silang li tum ni tum phan la so alam nang chupak eng ke pote ni tum ke labang so Central Committee non claim ya Central Committee ali dara lam ke nitum kroi tek telo nitum ke tan ong plon te constituency jamin tum subir det jip anda nitum pini kadu ko be korte injir ya je silong ke sama se hat nong ko constituency nong ke do tum an ke tum singwai alo ini pek lang idelo asinang nitum jong si ke ga ching hon jilang plodang te kaya teng Central Committee a member na manon kaya teng nitum han nang si song linjai phanang li tumma thaik non penalin soviet tu ignon la elan salang amukhata la pengke la sarsing leng hai phanta expel pata na tum kai te district committee president nang si bithunon yala SLC NGO long kailan sa bangke nang tum soviet tu velampo la pen sarsing leng hai phanta niltuma insas ake hai XEM ronghang sang phanta kai teng pen pol hai phanta District Committee Yadesia Secretary puthot nang paman thunong po la gonta ing koira nar kep ang bongjong si dang litum nilidum han kai teng nang jalin le nang chibido de ponte nilidum ke chibido ha nar kep ang bong plikar nar kep gonta plikar nar kang bong si nang lim chibido re penilidum han kai teng District Committee nang paklem long le ponte YSDC ma si dang lituma songja long ke litum ke nang subir itu dun depo ni nang penun del lan sin tum sing wai la sinili pinil labang so pesmis nili tuma kisalong sido sinili pan sini jolo nang lim kadu ke pata kadam sikilo kadam